De Point Info Jeunes ass vum Escher Jugendhaus an d'Rue du Commerce op d'Nummer 10 geplënnert. Wat dat genau ass, erkläert de Charel Gasperi, de Responsabele vum PIG selwer. Dat ass eng e ganz neie Service vun deen hei zu Esch sech etabléiert huet an deen sech un Jonker riicht fir den haaptsächlech de ganze Süden an Esch. An dat si Jonker vun 12 bis 30 Joer un déi mir eis riichten. Déi Jonk fannen hei op bal all Fro eng Äntwert. Et sinn awer net déi Erwuessen, déi hinnen hëllefen. Mir schaffen do vun Ufank un mat deene Jonken zesummen, fir déi Informatiounen opzeschaffen, fir déi Informatioune weiderzebréngen, fir déi Informatiounen ze animéieren. A mir schaffen och ganz konkret a Projete mat deene Jonken zesummen, wou si mat hëllefen. Si kënnen hei bei Projete matmaachen, fir Radio, Tëlee an Internet besser kennenzeléieren. De But vun deene Workshoppe besteet awer och do dran, d'Jugend iwwer den Notzen an d'Geforen vun de Medien opzeklären. Mir gi jo alleguerten iwwerflut vun Informatiounen, sief dat iwwer Internet, sief dat iwwer d'Zeitung, sief dat iwwer de Fernseh. An si léieren awer do e richtege Wee sech doduerch ze sichen, wou fannen ech elo Informatiounen, déi och wierklech valabel sinn. Zum Beispill vill Jonker benotze jo Wikipedia fir sech Informatioune sichen ze goen. Wann mer och do wëssen, dass do Quelle sinn, déi gutt sinn, muss een awer eng gewëssen Approche zur Informatioun hunn an net dovunner ausgoen, dass alles wat een iergendwou liest oder héiert oder gesäit, dass dat och wierklech déi lescht Wourecht ass. Muss ee kritesch dermat ëmgoen. Déi Formatiounen déngen awer och dozou, déi Jonk a Kontakt mat Professionellen ze bréngen, wou awer net onbedéngt kommerziell sinn, wéi zum Beispill de Radio Graffiti oder mär, den Uelzechtkanal. Wa mer mat de Medie schaffen, schaffe mer mat mat Medien, déi déi Participatioun vun den Jonke ganz wichteg huelen an och dat Thema dann och mat eranhuelen. E weidere Service, deen de PIG bitt, ass, dass déi Jonk hir Carte Jeune kënne maachen. De Charel ass den eenzege Salarié hei. Fir dass de PIG awer funktionéiert, si Leit wéi den Nils oder d'Lisa hei. Ech hu 15 Joer, sinn elo am Point Information Jeunes säit dem leschte Joer. Mäin Haaptfach wou ech mech drëm këmmeren ass eben eise Facebook oder eise Site, fir eben do déi wichteg Informatiounen och online virzestellen. Meng Aufgaben hei, dass haaptsächlech këmmeren ech mech ëm d'Kontabilitéit, mee och wa verschidde Projeten ustinn, dann hëllefen ech dat och. Kanns de eis vläit e Beispill vun engem Projet nennen, un deem där geschafft hutt? Ma zum Beispill hu mer un dëser Broschür hei geschafft. Mir hunn déi zesummen, mir hu se zesummegestallt an och e bëssen eis Ideeë selwer dozou ginn. Dat Ganzt gëtt zur Hälschent finanzéiert vun der Escher Gemeng a vum Familljeministère. Dat Positiivt un der neier Location vum PIG ass, dass se matzen am Zentrum läit. Mir si jo natierlech interesséiert drun, dass déi Jonk heihinner kommen an hir Informatioune siche kommen, fir hinnen, fir se dann do dobäi ze begleeden. Mir hunn hei einfach en Eck, wou ee sech roueg ka sëtzen mëttes, wann een hei säin Iessen hëlt an am Wanter ass et kal, an dono seng Hausaufgaben ufänkt ze maachen. Dat ass kee Problem. Also et ass ee elo net, dass ee muss eppes bezuele fir hei eran. Donieft, dass et näischt kascht, ass de Besuch am PIJ och anonym. Sollt e Jonke Problemer doheem oder an der Schoul hunn a keen Auswee méi wëssen, kritt en hei déi néideg Adresse vun deenen Institutiounen, déi him a senger Situatioun hëllefe kënnen. A mir kënnen natierlech och em hëllefen, dass en e Rendez-vous vun hei aus mécht. Mir stellen den Telefon gratis zur Verfügung. Dat ass och e Service, dee mir ubidde fir Jonker zwëschen 12 an 30.